Oke okay guys, kembali lagi di channel kadu channel sing kebeto ikunan kebeto on dagel tapi ini ngedelok sawah dagel gigi kalau tiba sampai lo kono kulon harus kulon nyate rek ajak butuh konten oh ning etan malah koyo miring. Dene dok. Ayo. Ku itu sama, Bu. Jangan. Jangan nopo. Jangan. Aku sih angan. Halah. Aku batemong gembur ngene to. Wah, dene ibu-ibu rame kok lah ditem dak. Ya, wong sik lho. Enak so. Kau nak tukar? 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 Kau nak tukar?